بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Кху чохь вай гулдалар АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла, хӀокху чохь тахана вай гулдаларх терра кханалерчу къематденахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла. Вай Суратул-Кахф доьшуш, 27-гӀа аят тӀе кхаьчнера, 27-гӀа аято вай бохург хӀун ду? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واتل ما أوحي إليك бохург, хӀара пайхамаре АллахӀ Дала деш долу амар ду хӀара. واتل бохург деша бохург ду, واتل бохург дӀакхачаде бохург ду. واتل, пайхамаре АллахӀ Дала, ما أوحي إليك, АллахӀ Дала хьуна вахьйи дина, хьуна тӀедоссина долуш долу Къуръан деша царна боху. Пайхамаран асхьабаш буй, царна дӀа а деша, дӀа а кхачаде, цу тӀехь дерг а довза а довзийта. ХӀун Къуръан ду иза? Муха Къуръан ду иза? لا مبدل لكلماته. Уггар хьалха أوحي إليك من كتاب ربك алар бахьана хӀун ду? ربك аьлча, хьан Делера аьлла цо иза. من ربكم ца аьлла цо, ربك аьлла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан Делера охьадоьссина долу Къуръан ду хӀара аларра, تشريفا له, пайхамаре АллахӀ Дала дина долу сий ду иза. Пайхамаре АллахӀ Дала бина болу лерам бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веза хилар, цуьнан меттиг лакхара хилар гойту цо вайна. И Къуръан لا مبدل لكلماته, цхьаллигур хийцалур долуш дац иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и Къуръан Ша лардийр ду аьлла делла дош ду: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون аьлла. Цхьа олучо ала там бо, ала тарло. Кехат бен ма дац иза, кехат тӀе хуу ма язло. Иза шена тӀе мел яздинарг ла ма лов иза кехато аьлла ала тарло. Дала, АллахӀ Дала и лардина бохуш хилча, уггар хьалха Делан дашах теша деза вай, муъмин нах ду вай, бусулба нах ду вай. ШолгӀа тӀаккха и муха ду те аьлла, тӀаккха лохур ду вай иза. Вай теша а тешна Ӏад Ӏийча-м дика ду вайна, вай ийман дика хилар ду иза. ХӀан-хӀа, суна и муха лардо хаа леза аьлла хаа гӀертахь, иза хала дац цунна жоп дала. АллахӀ Дала Ша и лардар في السطور وفي الصدور аьлла. Нехан дегнашкахь ду иза лардина, иза могӀанашкахь ду и лардина. И могӀахь галдаьлча, и дагахь долчо нисдо иза. Тахана дукха болу нах, бусулба нахана юкъахь дуккха нах, Ӏарби мотт хууш берш, ца хууш берш, тахана вай цӀахь бу дуккха Къуръан дагахь хууш. Къуръан дагахь хууш. Цундела цхьа жима хӀума галдаккха гӀоьрчи, хӀара дуьне гӀотта-кх, и галдаьккхина долу хӀума, и галдаьккхина нахана дӀадовзийча, и нийса дерг вайна билгалдоккхуш. Цундела и Къуръан цхьаллигвар цхьа галдаккхалур долуш дац. Гал хӀун даккхалур ду? Нехан кхетамаш галбовла тарло. Амма Къуръан тӀера йоза, цундела Къуръан хоттучу хенахь хьаьнга хоттуш ду? И Къуръан довзуш болу Ӏеламнахе хотту иза, хьаьнга-хьаьнга а ца хотту иза. Я хӀара тенах тера ду кхин? يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك, аьлла кхечу аятехь АллахӀ Дала. يا أيها الرسول, хӀай, ша ваийтина волу шен геланча элча, аьлла цо, АллахӀ Дала хьайна доссийна дерг дӀакхачаде ахь, وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. Ахь и ца дахь, тӀаккха хьо Делан дош дӀа ца кхачийнарг хуьлуш ву хьуна аьлла бехк, цуьнга и дӀакхачо дезар коьрта хилар. Амма нахах хьо АллахӀ Дала ларвийр ву хьуна боху. Нахах хьо ларвала ма гӀерта, царах оза а ма ло хьо, ша хьо нахах ларвийр волуш ву хьуна, шега хьайн доссийна долуш дерг дӀакхачаде ахь аьлла, кхечу аятехь. Цунах тера хӀара а ду, واتل ما أوحي إليك аьлча. АллахӀ Дала хьайга дӀакхачийна долу, доссийна долу вахьйи дӀакхачаде ахь аьлла. ولن تجد من دونه ملتحدا аьлча, АллахӀ Дела воцург цхьа а верза меттиг яц хьуна боху. Вай мел чӀогӀа довда хилчий, АллахӀ Дала бохучух, АллахӀ Деле бен дерзар долуш дац вай. Вай хӀуъа леличий хӀокху дуьнен чохь, дика, егӀо, АллахӀ Деле дерза дезаш ду вай, Дала хьалха жоп дала дезаш ду вай, вай динчун. واصبر نفسك боху кхидӀа хӀокху аятехь, مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم. Хьо саца гӀорталахь боху. Царах дӀа ма къасталахь. Хьанах ма къасталахь? Хьаьнца саца гӀорта боху аьлча, الذين يدعون ربهم, АллахӀ Деле доьхуш берш, АллахӀ Дела хьехош берш, بالغداة والعشي, Ӏуьйранна, суьйранна. يريدون وجهه, АллахӀ Деле ялсамане сатуьйсуш бу уьш, АллахӀ Дела везаш, АллахӀ Делага лууш бу уьш къематан денахь. ХӀара хьаьнга аьлла, хьан маца доьссина ду хӀара? Пайхамарега къурайшех болуш болу эренаша тӀе а баьхкина, аьлла хилла пайхамарега, صلى الله عليه وسلم, Хаббаби, Билали, тӀаккха Ибн МасӀуди, Ӏамр бин Ясири, и санна болу, тӀаккха къе болуш болу асхьабаш, цаьрца цхьаьна пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ваха хууш хилча, цаьрца цхьаьна ваха ховш ца лууш, иза бехачара аьлла хилла, уьш Ӏадбитина, хьо тхо долчу волахь, тхоьца цхьаьна ахьа ваха аьлла. Уьш Ӏадбита аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, уьш Ӏадбита мегар доций хоуьйтуш бохуш ду хӀара. Уьш къе бара аьлла, уьш миска бара аьлла, уьш Ӏад ма бита боху. Цаьрца цхьаьна Ӏар гӀоле ду хьуна боху. واصبر نفسك مع الذين, хӀунда аьлча уьш муьлш бу, الذين يدعون ربهم بالغداة. Денахь, буса АллахӀ Дела хьехош бу уьш, денахь, буса АллахӀ Делера дикане сатуьйсуш, Далла Ӏибадат деш, Далла муьтӀахь болуш дика нах бу уьш. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة. Дуьненан цхьа бахам бахьана долуш, хазалла бахьана долуш, царах хьо верзане, дӀа ма верзалахьане боху пайхамарега. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. Ша хьахаварх, ша хьахаварх церан дегнаш гӀопал дина болуш болу нахана муьтӀахь ма хилалахьане, ай цигахь буьйцуш болуш, цуьнга шайца цхьаьна ваха аьлла болуш болу къурайши эренашлахь, واتبع هواه وكان أمره فرطا, шен дегӀан лаамаш тӀаьхьа а бевлла, Деле вицвина лелаш нах бу уьш, церан болх чаккхе дика йоцуш болх бу церан боху. Иза пайхамарега, عليه الصلاة والسلام, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, дина долу амар ду иза. اجلس مع الذين يذكرون الله. Хьо АллахӀ Дела хьехочаьрца цхьаьна Ӏелалахьане, ويهللونه, لا إله إلا الله олуш, ويحمدونه, الحمد لله олуш, ويسبحونه, سبحان الله олуш, ويكبرونه, الله أكبر олуш, ويسألونه بكرة وعشيا, денахь, буса АллахӀ Деле доьхуш, иштта Къуръан доьхуш, бехаш хуьлийла уьш, къе хуьлийла уьш, гӀийла хуьлийла уьш, онда хуьлийла уьш, башхалла яц, АллахӀ Далла муьтӀахь болуш дика лайш уьш хилчахьана, хьо цаьрца хилалахьане боху цо. Цундела хӀокхо хӀун гойту вайна? Вай дуьненахь хоржуш верг, накъост, диканиг харжа везаш хиларрий, хьуна Дела дагавоуьйтур верг харжа везаш хиларрий. ХӀара аят, кхечу аятехь: «ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه». АллахӀ Деле везаш, дийнахь, буса АллахӀ Деле доьхуш болуш болу нах хьайна гена ма бахалахьане аьлла. Муслиме хьадисехь деана ду хӀара сабабун-нузул, аят доссар бахьана дуьйцучу хенахь. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дешнашах ду: «لأن أقعد في مثل هذا المجلس أحب إلي من أن أعتق أربع رقاب», аьлла. ХӀара санна йолу мажлисехь, Дела хьехош йолу мажлисехь вахьа а хиъна цаьрца Ӏар, шена виъ лай хьалха витарел гӀоле ма хета шена, аьлла цо. «لأن أجالس قوما يذكرون الله من صلاة الغداة إلى طلوع الشمس». Ӏуьйра ламаза дуьйна дахь, маьркӀажа ламаз хан хиллалц Дела хьехош болуш болу нах, царна вахьа а хиъна Ӏар деза шена, боху цо, «أحب إلي مما طلعت عليه الشمس», хӀокху дуьненал а, хӀара дуьне, хӀара малх тӀекхетта долу хӀара дуьненал а, «ولأن أذكر الله من صلاة العصر إلى غروب الشمس», малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀажа ламаз хан хиллалц Дела хьахор ма деза шена, боху, «من أن أعتق ثمانية من ولد إسماعيل دية كل واحد منهم 12000», аьлла. ИсмаӀилан берах бархӀ лай буху витина, хӀорранна дият 12000 мел ду, 12000, 12000 ду хӀорранна дият. Цхьанна бархӀ ву уьш, цхьанна луш дерг 12000 ду, мел дукха хӀума ду иза. ТӀаккха и малхбуза ламаз де дуьйна маьркӀажа ламаз хан хиллалц и Дела хьахош Ӏар, и цу хӀуманал гӀоле хета шена, боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Суратул Кахф доьший, я Суратул Хьадж доьший аьлла ду, иштта цхьаъ доьшуш хезча гинчу хенахь, «هذا المجلس», аьлла-кх цо, «الذي أمرت أن أصبر نفسي معه». ХӀара ю-кх иза, АллахӀ Дала шен цаьрца собаре хилалахь аьлла йолуш йолу мажлис аьлла. Къуръан доьшуш йолуш йолу мажлис аьлла. АллахӀ Дала Къуръан доьшучарах а, Дела хьахочарах а, Дала бохург дечарах а дойла вай.